Hang from Rugby Poplo. Gansberg, a real German premium beer. Strami Kampuchi Premium Draft Ruchit Sroh Bumpot. Thôn kia cà ná đi giá, đầy cú hê ranh vật thổ, chi tiết tục chật rồi bỏ lốt nè. Ice, what the fun! Bà chấm được xuôi theo sự chuyên chụp nia sắp đặt mới được khung cảnh về thị trường khung chặt vít hoặc confession. Chà, lúc xây dựng cái nhà, cứ dừng tay để chụp nia riêng rồi để tray ngay phút nữa được chặt tôi tu bài yon hai sắp đặt này dừng nâng bàn cho room sắp đặt tôi dọn nâng bật pizza thay thay bật thay tiệt. Tiếng pi đã ra kết yêu nâng pi bảy mật là bao nhiêu để bàn nhà rước một căn cam thị. Và theo sự chuyên nâng khung thay này cam thị bao nhiêu có bàn ở chơi nhận được norm có được chơi nhận được phone đó là bây là bàn để bóng phone bất chơi bàn score qua tam là hiện sân đại rước để qua bàn được norm hay minh ca control bị bóng phone cứ lúc xây bàn phô một ហើយសាដែលរៀនបបិលបបិលជាច្រើនដែលលោកស្រីពាន់ភូមិភាបានបង្កើតឡើងសម្រាប់ជាចំណេះអារម្មណ៍ដល់តែសុជនមានទាំងការអប់រំមានទាំងអត្តន័យផ្សេងៗគឺបានរំលឹកនៅក្នុងសាររឿងរបស់គាត់ទើបធ្វើឲ្យគាត់ខ្លាយទៅជាអ្នកដឹកនាំមួយរូបដែលមហាជនស្គាល់ទាំងរឿងរបស់គាត់ស្គាល់ទាំងឈ្មោះអ្នកដឹកសារពីជនច្រើននៃគាត់បានដឹកនាំដូចជាបារឿងទឹកចិត្តម្ដាយសម័យថ្មីប្តីល្អស្នាមស្នេហ៍សមរម្យពេលម៉ែចាស់ទៅក៏មករៃមក20 ឆ
នេះជួបជាមួយនឹងលោកស្រីពាន់ភួងបុប្ផាទាំងអស់គ្នាជំរាបសួរជំរាបសួរបាទជំរាបសួរបាទសុខសប្បាយទេណាមីងបាទចាសុខសប្បាយបាទមីងតែធ្លាប់គិតថានិពន្ធអញ្ចឹងថ្ងៃណាមួយមីងចង់ចូលសម្ដែងខ្លួនឯងអត់ដូចជាมันមានអារម្មណ៍បែបហ្នឹងឯងព្រោះគិតថាយើងមិនមែនជាដូចថាមិនដែលសម័យថាខ្លួនឯងទៅជាតារាមីងភាគច្រើន taste អារម្មណ៍នៃការដឹករបស់មីងគឺមីងមានលក្ខណៈ unique ខុសពីអ្នកដឹកនាំផ្សេងគាត់ឃើញមកដឹងថាស្គាល់រឿងរបស់មីងមីងមានអីជារបស់ខ្លួនឯងដែលបច្ចេកទេសឲ្យតែមីងដឹកគឺមីងប្រើអារម្មណ៍បែបហ្នឹងឬក៏រូបភាពបែបហ្នឹងចាហ្នឹងការតាក់ទងគេហៅកាលណាយើងសរសេរវាផ្ដល់នៅភាពគេហៅម្ដាយដងឬក៏មនោចេតនាជ្រឿជ្រៅហើយតែមុននឹងយើងសរសេររឿងមួយយើងត្រូវបង្កើតឡើងថាតើយើងសរសេររឿងហ្នឹងដើម្បីអីវាត្រូវមានគោលដៅគោលបំណងហើយលទ្ធផលរំពឹងទុកហើយប្រសិទ្ធភាពវាយ៉ាងណាចា៎ឥឡូវខ្ញុំលើកទីហោដូចម្ដាយអញ្ចឹងអ្នកណាក៏មានម្ដាយដែរធម្មតាតែចាស់គាត់ល្អូឬក៏អីអីអញ្ចឹងមានអ្នកខ្លះមិនឲ្យតម្លៃគាត់ទេដូចមិត្តភក្តិខ្ញុំខ្លះគឺថាពេលគាត់ជជែកគ្នាម៉ាក់គាត់ពងធ្វើម្ហូបលូកមាត់មកអាហ្នឹងខ្ញុំស្ដាប់ឮនឹងវិជាខ្ញុំហើយខ្ញុំយកមកវិភាគព្រោះមនុស្សខ្ញុំតាំងពីក្មេងខ្ញុំចូលចិត្តស្ដាប់ហើយវិភាគចា៎កូនស្ដីឲ្យម៉ែថាអូម៉ែឯងចេះដឹងអីងំឲ្យធ្វើម្ហូបទៅធ្វើម្ហូបទៅអាហ្នឹងរឿងរបស់គេម៉ែឯងមិនត្រូវលូកមាត់មិនត្រូវគិតមិនត្រូវនិយាយទេព្រោះវាមិនមែនជារឿងរបស់ម៉ែឯងចុះម៉ែមានយោបល់ដែរតាម៉ែមានគណិតរបស់ម៉ែដែរតាអូខេហ្នឹងបានយើងយកអាហ្នឹងមកគិតថាម្នាក់ម្ដាយក៏គាត់មានអីដែលចង់និយាយដែរថាបើគាត់មិនមែនជាអ្នកនយោបាយតែគាត់ដឹងថាអស់សុខយើងវាមិនទេយើងវាមិនវាមិនដើម្បីគាត់ហ្នឹងហើយគាត់បានឆ្លងកាត់ហើយអាហ្នឹងហើយដែលនិយាយថាយើងធ្វេសប្រហែសអំពីគណិតរបស់ម្ដាយបាទអញ្ចឹងហើយបានផ្កាពេលដែលទៅសេះរឿងយើងត្រូវមើលគោលដៅគោលបំណងហើយខ្ញុំបានគណិតទាំងអស់នេះក៏មកពីការអានច្រើនគឺខ្ញុំអានរឿងនៅលើពិភពលោកគឺថារឿងដែលល្បីល្បីខ្ញុំអានវាមិនអស់ទេតែស្ទើរតែអស់ការសរសេររបស់ប្រទេសគេអញ្ចឹងទៅហ៎ពីដើមខ្ញុំជាអ្នកសរសេរប្រឡំលោកកាលពីខ្ញុំអាយុ17ឆ្នាំពេលនោះគឺថាការសរសេរពោពេញដោយក្តីសមាសម័យតែដល់ពេលខ្ញុំត្រឡប់ចូលមកវិញខ្ញុំបានធ្វើការនៅកន្លែងកសែតខ្ញុំបានធ្វើការនៅក្រសួងសេដ្ឋកិច្ចខ្ញុំបានធ្វើជាអ្នកបកប្រែភាសារយៈពេលប្រហែលជាប់10ឆ្នាំខ្ញុំបានធ្វើការងារជាច្រើនដែលពាក់ព័ន្ធនឹងការសរសេរហើយល្អបំផុតខ្ញុំធ្វើការនៅមណ្ឌលព័ត៌មានស្ត្រីកម្ពុជាគឺជាមជ្ឈមណ្ឌលមួយដែលខ្ញុំទទួលបានចំណេះដឹងជាច្រើនហើយខ្ញុំចេះធ្វើការជាក្រុមខ្ញុំស្ដាប់ពីដើមមនុស្សចេះតិចតួចហ្នឹងអូគេលូកបានគេប៉ះបានសិតតែអាហ្នឹងខ្ញុំត្រូវតែចេះតួអញ្ចេះបានខ្ញុំធ្វើអញ្ចេះបានមែននេះពេលដែលយើងធ្វើការនៅមណ្ឌលព័ត៌មានយើងមានគេហៅថាអ្នកស្ម័គ្រចិត្តហ្នឹងហើយ volunteer ហ្នឹងពីប្រទេសគ្រប់ប្រទេសហើយខាងវិស័យហ្នឹងគ្រប់ប្រទេសទាំងអស់ជប៉ុនអីគឺគាត់មកគាត់ឲ្យគេហៅឲ្យដំបូងមានយើងហ្នឹងអង្គការសហជីវជាតិចាដូចជា UNICEF ហើយជាក្ម
mình chỉ có cái ấy phải chỉ đăng minh thầm là chỉ nhận đặt cái phần tay một đồ nhận đăng minh cái club trong các co director thu ca chở nó mong minh bên ngày nắng nhận xây cái site rồi mấy cam chia riêng rồi ngay cái site là co bị đam nhưng mà thưa xã ca cho mỗi nắng thay bọc bông bị thay mau hay lộ nở ní hay nhôm nhận từ xây tim mỗi đây từ xây âm pi đã ra phim yun từ xây sinh phim bọc chỉ vật đã ra cả nông nhôm căn và bật thua xe là bạc vọt chớ nó mình về chả nó sẵn mình cứ dây hướng không chắc nó mẹ đó ra mình cho cái bọc xa khổ lại chẳng mình bán bơm mình bán khơi nhưng mình dồn vào bạc ca chỉ rướng ở vì bật của nè đất ủ thoa tha bởi xanh bạc khỏi là chia ca từ xe xe máy xe máy mình thọc khơi mình thọc tròn cắt cứ nơi tại từ xe máy với ớt đôi tạ phía bật này chắc mà được mình tranh mắt cứ mình dồn vì sẵn cùng nâng bán cho bạn ở chỗ xe mẹp hướng này mình đất mà tặng mình cái thả hướng mà nà để mình xả lãnh trên kia hãy đọc chọc ngỏ rõm mình trên kia chả tìm môi để nhung thôi hay bình chất trên khế cứ như vậy ông pin mặt đài mặt đài là hút máu nhưng thôi bạn bay ông pin mặt đài ông mà thầm mặt đài tìm mối khi hay đặt thật tất chân mặt đài nè murder heart bạn sẽ thật bể đôn bỏ nẹ mặt đài tại dương bở bịa tất chất cho nụ chà mặt đài hay chỉ rương đài mối nẹ na có ban mơ nẹ na có ban hô tất nẹ mình tha nẹ đất nôm bật tế ơ cứ quát sức tạp ban mơ hay còn trô sạ đài nâng chà đó khỏi mà nít nhóm dưa từ xây chia bà lòng lô của nhóm trong tục bật vì sao tràn sầm mê nâng vì tục ban du ổng quang chiếng hay ao vì mình lạc nạ chia xó xơ mỗi picture rụp hiếp vì ban dập tầm nạ ca nà môi hay ghê ớt ớt bị nông bệnh đông tên này nế nàng ngày ban to khôn to to khôn to chàng bà vì mình bắt đo nơi rụp bà rôm là ớt bắt đo nơi át tần này thư ao rụng chua chất khăn chiếng rụp hiếp nàng ngày đó chân tất hồi máu ban nhâm thư tất chân bà đai xa mày thơ mày dương chóng thì dây tha tu chỉ nông là về na, bập hết na, sợ tốt na, mặt lại cứ sợ lãnh con đối đối kia. Chứ mình thật kì, bà tê kia kì ai đầm lại từ lưu nè, đi bôn bố nè, đi bôn bán, đi dây ở hầm bị tức chất. Hay mặt lại từ nè, đạp nè mơ nè. Đại sao, nâng á chì kì tệ, nâng á đầy nhôm vô mà kì tha, nè na khó miên mặt lại, khó lùm bá, rư khó xây, cục bài giảng nó cũng tập chân mà đai sao mày tham ai cũng cục rút chiết, hay nhom cứ thay chóp ấy, nhom chi ở lan từ cặp bông sao giang tới miền phụ mạ bọc côn nhom mà nẹt gì vậy, nẹt pin nẹt đấy, tay nhom sắp bịa quất xanh rồi nè, cứ quất ôn cho ai pin mà đai qua, họ vinh chơi, chặt tơ vinh chơi, vinh chôm chốt, nhom sắp du du pin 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 đi mà đom pin nhom cứ thay nhom bàn rương môi tiệt ra, mình xong bả ham mình thích ba nên mình xong bả ham mình tin tha rương bả to nó bảo mình bả thơ phe bả to bị bả đái nên mình đừng thưa được cái gì mẹ đừng thưa đấy thưa rồi thầy cha thưa rồi hai cứ pe mà đái chặt từ đi chặt từ chụp khung có việc sao ấy bây giờ chư này có phở nét mọt có khô đát vì ban xây thật vì nhiên thằng pram quát nóng vì prai pro thằng ơ hắt lên lên sau đằng lộ sở ló lên sau đằng của một quát là ngay là chân quát thơ ấy có prai thơ ấy có prai chân còn muốn ôi xây mặt thơ của chân anh mai thơ của chân anh đâu khỏi mà thơ lên chân anh chân của quát càng tạch chá thì chịu quát hơn quát sẽ đạp bắt sơ lư à ổ là ngay để khuyên nẻ nà dưới đó khuyên nẻ nà lượng lăng tay khiêm thơ sở phơ môi tê mai chắc tư khuyên nhầm dây nâng nực nông vì cha nẹ nè bồn là rộng cái tháng tha hết ấy ban chia cùng liệt rồi viết mà đai nàng côn pê để quát chắc tới chê tật liệt ngay vì khỉa với mẹ đuôi bị tui mai tao na tông sụp bút tông ai mà nè tao đó pê chắc tao thông tao ơi mai nhưng tao bố mai nhưng bài bài là mai này cái tới mai cứ đôi nẹ chằm té mai đôi chia tinh môn rồi gọi ấy chắc đi lên việc định bắt à rom tham mai có quật miên à rom đài nắng ngay đài dương thư ở dương chết tần thì dây âm pi mà đai mình chết chọc nhóm kết tha sẽ cái đây sẽ lạnh thư việc thật nên không chết bao dương bà vì nó group câu ná có sẽ lạnh mà đai đài tái còn thay dùl pi mà đai rư mình dùl tập bật nắng ngay chừng nói về nơi khliết à thuộng ọt dùl tha hạt ấy bàn quật lũ cha này quát chơi tật khai dương thơ khó thế nè cùng nết quát vậy nè ấy cùng tư dục bấy hả bây giờ tam phơi họ lan cứ quát giờ ở nắng tay quát đang thật mấy gì ở châu chết sẽ làm chờ người thôi bà à nắng biết tập văn năng tề tế cục nia sẽ tập miên chết sẽ lạnh mà đai tập bà chả chân quan là tha khi dương vô thì bà
Gansberg, a real German premium beer. Strabi Kampuchi Premium Draft Routine Srobomphot. Thonie Kia Canadia, Dai Ku Herang Vatho, Chi Ti Tuk Chat Robos Lok Ne. Nice, what a fun. ទីម្ដាយបន្តិចទៅចាបានច្រើនពួកគាត់ចាស់ទៅហើយគាត់ដូចមុនទេដូចខ្ញុំនិយាយគេជាហឹងភ្នែកគេបងប្អូនអាសារំលឹកថាយុគម្ដាយយុគម៉ាណៃអាសាសួរគាត់ផងថាអាសារំលឹកខ្លួនឯងពេលខ្លះទៅរវល់ពេលអាសើមានពេលឯងគាត់តែបង្គួយគាត់ថាម៉ែយុគម៉ាណៃហុកចិត្តតែម៉ែនៅមួយយើងបានប៉ុន្មានឆ្នាំទៀតអញ្ចឹងត្រូវផ្ដល់ពេលវេលាឲ្យគាត់ឲ្យបានច្រើនកុំឲ្យ បាត់បងគាត់ទើបស្ដាយក្រោយអញ្ចឹងបានអារម្មណ៍ពីអ្នកមីងមីងជាមនុស្សម្នាក់ដែលឆ្លងកាត់នៅជីវិតមួយថាអភិវិពាគឺអត់បាននៅសមជោគជ័យទេចាមីងត្រូវរ៉ាប់រងរឿងទីមួយពេលដែលយើងមានម៉ាយយើងនឹងជាប់ឈ្មោះជាស្រីមានម៉ាយដែលយើងបែកបាក់ទី2មីងត្រូវទទួលបន្ទុកចំកូនខ្លួនឯងតែម្នាក់ឯងអត់មានមនុស្សផងមីងត្រូវតស៊ូឆ្លងកាត់រឿងអីខ្លះនៅក្នុងជីវិតជាស្រីមានម៉ាយដែលចំកូនដោយខ្លួនឯងអូយើងជួបការលំបាកច្រើន
tới đầm bầy trên trầm phụ quật thơ ấy chung quanh luôn mình tha sông cung nam bê na còn việc thở khai trốn tích cứ thở trên trầm côn thở ta cất thở ta miên lôi thở ta rô lôi lạc đau vì thi nát hai dục lang trong khai nhóm thở bà riêng kê tiết bà riêng à khả kê ọt chê phía xa này dương bà riêng phía xa này kê ọt chê tay nhóm viên mến chê ấy chó này cứ nhóm ban phía xa Việt Nam để nhóm rút tư bà tê Việt Nam nơi bên đá à bộ ở mai cả hòm nâng bê sân kìm nâng chà hình dân tức đời xa nhóm ăn chốn mình tên chân nhóm bà cây khám ai rồi nhóm bà cây khám ai chết tần tích cái thay nhóm mà hà phía lai Việt Nam cũng thế tạm bất ọt đi bê khá cứ đầm bây ru đầm bây miên ca thơ xúc chất của họ kế ọc chê phía xa màn xót nhóm bẹp thả ô kì rô nẹ bọ phè ôi rộm trái tiết nhóm tờ khiên của họ kế đời xa nhóm to chỗ nhóm ai miên anh châm câu nhóm bẹp phía ta nhóm chê tâm bất nhóm mình chê chấu chê ấy tê hãy đợi chân kì thả ô chê phía xa Việt Nam tiết sắp stra cha kế ôi tờ bà riêng cầm ma phì ba bọc cơ xuống một tay bọc cơ xuống thầy ta chênh bà riêng thầy ta nhóm tờ bà riêng kì ao nhóm co nhóm co nâng dô mà kết chìa mía cả nó có mà pay cái lỗ đôi ban mía mà chi pi chi chẳng á nè cho nhung miếng ca thôi là hốt nhung mình mía ban hốt bay mong bảy dục điểm ban bò bồ tê bật thắt thau ai thử pa chẳng á nè làm bảy xịa chung khác xong bây giờ ly ố còn từ pa đây chẳng bên khác con nhung viêm lực sao mày lỡ bồn khi là ó khi say miếng cục giang chỉ ngon ai nhìn chê chết khi chập đam kì hai thập priệp thiệp à nó ngay chỉ cà chư bọc mai bố thác con quật priệp thiệp cứ quật viên chân mên ọt mên quân dễ khó khá bật tay quật vô tê thà nơ bê lại con mai ọt mên ở bê lại cổ nó vì cổ tăng ọc nế chà mình sắp ra mình dễ hưởng môi để nhóm mình là chạp rõ thay nhóm ở đây chạp rõ biện nâng mình dễ thà bê để con chạp đam priệp thiệp khôn ánh cho nó ăn bà bà chê chê bật tay biện nâng cứ bà rõ mặt đài nhóm chọc đang ở rõ mà nơi chạp chê mặt đài thay mặt đài mình đi chắc chắp ăn chắc trên kia riêng ấy khá đại con cô từng ăn giấy mà đăng cái tham mà đái bà rắm quạt chả chúng cá quạt chết tại vừa tha chỉ non muôi tới chỉ non muôi việt đôi kia tề đôi tha pe muốn pe để con chỉ non muốn mai ăn sư và bạn nâng con đôi giờ lấy thế này chả quạt cro quạt bạ mấy ta hãy ăn anh tư nằm bài tư siêu anh cha ơi mà cha nâng nhịch mà tê tư hà na clean luôn mà hộp tới việt ăn miên chầm bệnh thai bẩm ra hãy tự riêng hãy tự luôn anh tới hãy đa cái đó hãy rút cái đó hãy chi con phần tay không phải là ở trong tế cha ở con mình là đây đại tha bằng bằng hai vì hướng sống công dương được tất chất mặt đai hay ở mình có chi mặt đai không anh ta hay bánh mình gì vì ca lòng bạn là con anh châm côn tăng vịt tội máu được nhóm score nè mình chờ cho năm nhưng mà đại đang tham mình thần châm côn đã miền spam mây nơi chui chỉ tức chất phong được còn chỉ này hiện anh là thọ phong tên nhưng mà đại đang chứng mà đó bên nick cô nè mình có thông thông ở hai nè khác có quạt có diệp ca hai đài nè mình trong này chặt thằng buôn nè hai buôn nè cha bộ quạt bờ cất chia tuần này tiết chia mà đái nè mình bán phở quạt cục còn phần tay chỉ khuôn ai chia mà đái ta nè mình bán chạy về với lý đừng hộp về với mấy ăn khuôn ai cha xem đẹp cả dù tới thì vẫn khuôn ai chỉ vẫn nhóm đời xa thà cô nhóm à thông mà tụi cho nên sơ miên pel để chà vì thi nó cứ thắt tích bằng phớt chai từ lưỡi khôn tay ấp đai bóc bong chấm nách na mùi nhưng lơ tiêu ho mùi
con nhóm thông lán cứ đọc xe luôn ai xong bây nhằm bay nó tài dụ chơi nhằm bay nhằm ôi nhằm luôn ai chú mắn chai mắn tự tạm nâng á xong mắn vô và nâng thử của nhóm hai đầy bà nâng này nhóm chi dìm ôi kết ôi con kết ôi ti hô thật quật chư bà quật ọt xuống luôn em mạ ơi ở lớn nhóm đã sai ấy hãy tự đọc tờ lục mìa kia nó bẹt cả mái nó vì mình tiết quật quật bạc clinic quật chẳng hạn từ từ hay khỏi bẹp quật lục hủ cận chi mà khai nhưng tự kịch lùi mà đó chứ nhờ mình phải chung tế bê nát chung là lời bờ đặt đặt rương ở kì thật sai hay chung cái khi bưng ở thật xe hướng thông thông tới đôi khách chung cá dương xe mặt khai bán bây rồi đồ la nơi rất mấy cam chia bây buôn rối việc lắng ơi, tai bờ kia dương từ xe áp từ bót để kia tiêm tiên đứng ra khi bật tốc và áp khi cái trắng to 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 cái ao dương thẻ em hồi dương từ từ ở đá giúp vật tư đấy, yeah, của anh ấy lôi về dương rồi rồi lôi đôi bị bạc. Bên mình ăn mình pê chẳng mà đó là ní cô đã thọp mười tháng mà đại mình pê lại cho có thọp đại như vậy biết năng làm cho mình nhỉ? Mình mà đâu mà ca đại thà còn cái lợi mình chẳng, bà mình bà miền tập công họ khi non tới riêng họ đo mau khi tới nâng khi riêng sao sờ là ó nhưng mình tha ấy tê còn tha pê khác còn ăn nhám nhưng còn là tốt pê khác là tua mặt ba này hãy bật ra chỉ non thư khôn anh với nhá hãy ngọt mòn vì vậy đã chai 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 cùng khmer chà dương thử ta tua vô nâng ngày tha khmer thì mình hai phần bọc khmer chẳng mình tên khá nhóm chô tư club chô tư ấy khơi ghi ruộng của bi của bọn nhóm chô tư cuối nhóm nhằm sẽ tí tui chân tới hay mưa kì hay vô phi là rõm bọc quạt ta quạt kết ấy đặt chân tiết nè thử cái chô tư mẹn mẹn đất cái chìa đầm bay đơn ba nâng ngày ta sầm khăn cứ nẹ thật xế ôn mơ con nhóm tơ mùi mơ con mình tơ ăn mình có location của họ mình tìm bẹt tìm bẹt cấp bùa chôn cấp bùa cứ bán phương chẳng phải chìa cùng đất nẹ đất nóm cứ mình vô bị rừng bất năng sừng cồm không điêm chìa mà đai chìa mình nô cha mình kết hàng con cô ta phơi ấy xem đẹp mặt đài, bà mình anh vậy thì con chẳng lại để cô ta phơi ấy mình ấy thế đứa chồng vậy tha mặt đài những thời vô ta quật cái này chắc quật ai cao mình nói là vô mùi quật chỉ tu từ nát hẳn ấy đôi dương thơ non tất chân mặt đài, bà chào nương tới việt liên game liên ấy tới là môi vía có hướng tinh sẽ bài trương tinh ấy xong phải rèn đi dôm tới là ở đây bốn mau bị thơ ca chú ni hướng bạch trai bạch chăn hướng ấy đã chẳng mai cho trong tình vậy mà nút cò kì ập từ túa bị thợ ập từ túa đăng hay mà dây mà kệ dây bắt nắng việc ba hai thà kì ập trong ở dương tây chết kì đài chắc nơi pe môi nó vì ai cao mình tên con là vẹt thà thử vua bị phiệp ai cao bó mà đai ca sờ lạnh bó mà đai tơ khô nó cứ miên tại ca ao tơ nhưng kết tham miên mà đai khác có kênh và vành lơ côn vì miên phiệp rồi đài tay việt tích nhá chỉ tu tư bởi chết nhúm cứ dưng ao từ con ao ó bị luồn thai dưng phẳng chui quát ở quát đo cả lại nam mùi tại mai pê khác có cho con nâng vừa bị mai vinh đây ta bờ mai tao mai thở cãi chúng ta mai có ai cho mai thở ca minh mật phe mai thở ca minh khi chỉ chơi chứ đưa gọi ấy chẳng thử minh pê về liên mối ở quát minh sợi thiệp chẳng tử mình bờ ca nư thơ mai hãy thở khi kịp sừng con lừa và rom pleasure chất á ta vì mệt bà nè nắng đi khuôn đó chắc đôi từ khi ta cho ao cùng ao miền cầm liệt ở viên mai dùl pi cồn còn dùl pi mai chà mình rồi ngày nít sừng côn để chụp rồi ngày cứ cái hai thang mặt đái mình chăm côn bầm bầm bảy nẹt bàn tay côn bầm bầm bảy nẹt chăm mặt đái mùi ớt bàn đấy men ớt bàn này ớt rú khi chăm vậy thằng vì ớt rú cao tới phố quất căn là chắc tới hời tới tôi quất ao quất đào bàn sờ bãi chết khác quá bờ dương ai thôi bàn bà chà tập anh hay mùi tiếp pe để chặt đam mặt đái cho vây chà à rõ mình riêng là tôi bán cứ mà đái mình đây thà can tài tôi chặt chập chặt chờ chỉ muốn đối con không mày này cái thà ở phụ mà đái can là chắc can là đối con không mày để dương con không mày chỉ con thở ớt một trong mười con mình cái thà ở đứa nó cứ bạc mạch này bây giờ mình đối chặt can là đối con không mày vậy những mạch này mình
Để xa quật kết thả vì con anh xót sau ngày nó nhìn dưới chơi mà quật ở đời ca rì lụt lo bó con quật nâng tự kết thả con quật nâng mấy hay hai đây có vì bài bồ nâng nhóm dễ bê nhóm nâng mấy nhóm xông lôi mạnh nhóm ta hiến cả nông chân nôn lôi khmai dưới mình miên pram cả hay bán miên mà rìa quật xông quật tầm hoa mà quật áo nâng quật có vọt lôi nâng chân tơ dương rút ta mà lôi nó chung cả viêm tới đây nó tới đó cái liệt môi nó khoe hoàn bàn hay đó về là dương trong chung lôi quạt mạng nhưng chung lôi mà ai hay về khác nhưng trong đẹp quạt đai nhưng tha mai cả mai hỏi nhưng mà khơi nhỉ, khơi còn chơi hả? Máy của quát, cho mình của quát chứ ngọt đấy. Khó thế này. Thà con từ lái nâng vô trên mình đôi mà đạn nâng khuôn để bán chơi một bên khác nhưng thọp miên mật phe để quạt sọc níp đẹp bụng mà đái. Cái này dụ chơi con đi còn không may chẳng hay con bay chỉ thôi về bong bong này để miên bụng mà đái để là u chơi anh thầm ná quạt chặt còn chẳng ai chẳng dương thời ta. Ót một phù ca bị dương nó không may mà đăng thai dương là u thứ ba quạt ở mấy khác dùng ót đâm một lần rồi tay quạt nó ta ót một trăm nói dương thầm chẳng nào bê quạt bính ok song quạt ta bình từ hay mình bê về lia tra nói bàn ở phục này mà đái phù ca bị dương nơi mình quạt ở bê dương thằng ở mình mau bị thưa ca mấy cả đó tại lẽ cho đam bài côn một tập ấy côn nữa nè bàn chân xâm song tới quạt bình bàn xem hẹp vây nhóm mà đó năm nay nhóm mà dụ học sập phần bảy cho năm ấy cha hay nhóm có kịch tha ở à rom nhóm ở đấy nhóm là không ai trả bà cha này coi dương thở miên vị thi kết đam bài ở luôn dương miên sọc phì bọ cô tơ dương chết thai luôn thai sọc phì đam bài ở dương ru ban vú trong ao của bạn đó câu na tì nhưng vậy ở coi chia sẻ kề môi đai cứ khi ông ban xong chạy đây luôn anh tục tăng thì năm pi pòn bố nhung kết hai đấy bây nhung tư thơ ca tư ấy nhung sẽ đáp ni gì ca xem còn vậy pe bay nhưng chúng chết sắp ở hướng kia á khi vậy ta nhung phổ mô phổ đông mau tôi chỉ thắng là mùi nè mà rít nước mưa còn là thơ chai đây mai vì ôi ao tập pân này ai nơi sọc mai chơi nhưng ôi ở trong ai câu nhung xuống kia để xa thơ chai đây ông mai đi chứ nhung thở thơ tục ở hơi thà thơ mấy rùng đó tập bị té đặt từ chai đây tới chậm mình cứ tăng phi hướng chân kia lại đó ở ai câu phổ bạn để xa luôn sao cứt sóc cứt khục nhóm miên ta ao tới nè anh ao ao mình ao nè anh như nè anh ao nhóm nơi ta phiệp sờ lạnh hay phiệp cờ rốt hay nắng nắng nhóm bia được kết tha cực ròn ngày nắng ban bao về sao cha bị mình hay có ban đăng bị hướng để bị khỏi ca nị pon bao mình chụp xe cứ cướp được bao mình tay tay inspire cho mỗi nỗi riêng này chụp vật mình để thay cốt trên này đặt nón mua để tay tay ao tới cho mỗi tiếng là o mưa tiếng cả rồng ta chia snap đây mua đây nắng forever mình cái chùa mình là nơi tạm dạ đường này chẳng ngày nay dương còn lực cho bắt chúng mình bắt đại chỉ bắt đại mình đi phun được to đại đại cứ bắt đại mình chậm nòng chân thác chỉ vất này mà đại đi chỉ cho mình chỉ đừng bị đuông chân rệp rò bướm rừng bần bé đong mẹ vật kềm krong lọt xa nếu mà đai công sắt scol tay tóc hà tóc thân ếch sóc ca prat prang snai ha khâm yên thế ngay chúc khá ni bốc ni chá lộc mai sụ trôm ru hai chá lô phnom toi tiệp phu phliêng cô ro nghi chi srei mae mai ru nai kong pri mai khom ka pi kon srei pom ni mon oi sai mo sân chi bục nơi miên chi vân ba nơi ru chung chân có cái đai nơi hết nật đôi kệ nặng thong ai mai bật sắp bơi đi con lo ta
German Premium Beer Strami Kampuchi Premium Draft Ruchit Sroh Bumphot Thoni Kia Canadia Dai Ku Herang Vat Tho Chia Tí Tuk Chet Robot Lok Nè Ok, ở quân trang này nâng lời thì môi để dương ban coi start bot chuẩn bị cho mối mình để chia nhẹ này phun và bot này to và ở quân ở bóng ôn lời này dương nghiệp mà start rương phải mật để bám xem mà căn cam vị thế này không nông sập đàn đi về mà đóng ní cứ chờ rương để dương tụ ban vì ôn xây mà rút đại ban sửa xe đi rob tha ní cứ chỉ ca rong chạm cứ chỉ ca chấm đài mình đăng tha pin nan của ban chụp quạt minh sinh hà môi để sinh hà khó chuẩn chiết hay quạt prà tai pizza cay vị ca có quạt minh sực đấy sọc hay quạt đăng pin tầm hôm để chết sơn lái đào cầm rạch nà đài tại tìm bóng phốt bụi quạt có clip này clip đời không miên hai phò cho bạc luôn bay tiền mà nó chết nơi sau để bị môi thá rồng chạm chung điệp xưa bề mật nẹ sạp nhưng khi nhóm tăng chung mua khá luôn ánh thả bạc cài khi nhóm trên nẹ sạm mốt khi nhóm bắt đám khó phá lấy khó bị nẹ đất tí đài bì chân nằm một ní khi nhóm bài chưa mình đúng sẵn sẵn sổ bây cửa xa có chung ngọt đài thả hạt ấy tự khi nhóm bài dạng ní càng bì môn khi nhóm chưa mình đúng mình ai ọt tù được sạp bàn bê tí khi nhóm mình sơ nhờ nhóm mình sơ tẹ tôn nẹ ná cho chất tại khu rụp cho chất tơ ổng côi lên mọt sầm mọt mà nẹ ánh mình thả thả màu ná màu ná nhóm tay tơ ổng côi nơ sầm mọt mà nẹ ánh bố kịa tẹ sạp ba kết bì rụp sạp mọt đạt khá nhóm cu mình tách chương mùi rối sẵn lật tề rụp thọt tàng nút bộ bình đào xin nam nhỏ nhóm hiệp chư chấp nâng ca tình tân rong chẳng đàm hát bố kà bì bì chân nằm mốn khá nhóm tơ thọt rụp phá lật tập hóa nơ mọt sầm mọt hai có miến sạch cái bố rõ chôn chết bò rửa tê rượt mốc phở ở khu nhóm phây rồi hột cầm bốc cao cà phê bị đáy quạt phía riêng rượt mọc chạp cài hai xâm tục khu nhóm đôi nữ dây bị xa khám ai bay lắm phở ở khu nhóm tục xâm nạch mệnh bàn dương bàn liệt nìa tại xa nam nhỏ nhóm rồi bỏ kê đất cho bốc nông cao phân nạch rồi bỏ khu nhóm kê lia chanh tên mình miên ả răm ở vầy xa hạ khó bị khu nhóm đa mình ớ mình hỏi chìa môi cao phân nạch rồi bỏ kê khu nhóm tập lọc mọc lãnh đọt đài mà đón tiết nơi thường ngày xa ạ bộ khí nhóm xong thả bà miên này xáy sau mà chúc nhiệt tiệt mình men bật đất ở rưu rương này tiên tề kê còn mọc còn lái nâng mà đoàn tiết bật mèn hai kê bàn bạp thả kê xong chúc khí nhóm mà đoàn tiết bà miên này xáy mèn bộ dương xong bạp nâng đôi khí nhía thaym tặng bàn chúc khí nhía bật mèn cầm lót chân mà nẹ ní miên chú mua thiên khống đạp ra thả mệnh quát có xuống khí nhóm thả chú mua nẹ chú mua ấy khi nhóm có chá lai thá bà cài vì ông lấy cứ xả chá mua có họ tê bố kê chá mua mết khi nhóm có chá lai bạp nâng tờ bố yên có sao nhẹ nà tự đấng thả kê chưa thả khi nhóm chá mua bà cài mèn vì mỗi tháng ngày tờ mỗi tháng ngày kê nâng khi nhóm nát chúc nha nâng mọt sầm mốt nâng chá lai chá lòng nha tam là dạ phía xa cài vì cá Google Translate khi nhóm bà đàm riêng bịa chân kê chập đàm riêng bịa khả mài chưa tê thả bộ dương ai bà sài tạ tôn kia dạng nghĩa kê hót nà mỗi tháng ngày kê mê cá vô sầm năng nơi ở kia chân khảo ai bà lạ sơ rô tháng ngày ai khi nhóm chi nẹ thơ ca ấy tê cứ kê tay tài chăng đăng cho chị xua khi nhóm bàn trâm lẹ băng mình chăng ở kê kết tràn cả bất khi nhóm chi cấu nẹ thu thịa thaym tàng bá chi mùn trây tròn khắp bộ mình nẹ phong đài khi nhóm xua kê tha nè sẽ lánh khi nhóm mẹn tế kê nhìn nhầm hai bần to thà kê mình hiên ở dây tê khi nhóm ăn chất bần tích đá tái hạt phát kê bạp khi nhóm nâng đấng nợ bệt gạo tuần lòng tơ ban buôn khái quạt chai bị khi nhóm mình đổi mùn
mình sơ áo bớ tiếng bạch đồn khi nhóm sở lãnh kê khăn tớ khăn tớ bố tắc chất gai vị ca cao phânêch thaym tiếng mình lúc loan khi nhóm tiệt tiếng ọc cả miên mình tịch đồn tế bố ra chân chất chân mà nẹ nít vô ở khi nhóm bài phi mà nụ lôi trái tớ chi mà nụ sngập sngập hai thơ ở khi nhóm đam dô thà trọp sống bắt cứ chia rộng bọc rai khuôn hai phó kê sngập sngập cơ trợ bán bạc tùm liề bố khi nhóm cho chích xua quạt tam khi nhóm sqọp tè khi nhóm thaym tiếng đăng tiết thả bạc khi nhóm chi nẹ nà kê tha khi nhóm trăm ca mà có mạch nâng sản lãnh niêng bàn tư khi nhóm ở miên lôi tê ọt mong cứ ọt miên bật mẹn miên tài trăm tinh bài xí nâng công sản lãnh khi nhóm bà giật bà vay phần bàn mặt ít nhóm sách nâng phía xa bài làm rạp bà quát tại tức phân này có hô trình một tiàng mặt đăng khuôn khi nhóm cả ọ kê kê mình thay đá kịp chơi dìm luôn khi nhóm nâng bà rạp thà xâm náng hai cát màu chìa nẹ miên cùng ai ọt xâm náng bố mọc sản lãnh cốt quạt chi dương bẩn chập tu bấy chỉ khi nhóm chi dương bẩn rồi chẳng mấy có mình sẽ đập chưa tê tha mà nuôi rừng chê chẳng mấy ở sắm rất tại về tình nề bố quạt sẽ đập khăm ai mình rồi khi nhóm tơ nỉ dây bịa nghi nghi bấm phát ở quạt sẽ đập bàn trong cái ấy khi nhóm ở hai khang pe có ban trâm giống hai ông coi chờ kê mọc luống hai nỉ dây thà mẹ ha tơ hai mẹ ở nơi mưa còn lạnh tê nè na tự đăng than này cột lập được bảo kê cứ kê tơ bật tê kê vĩnh tiếng mình bàn lìa bộ quạt chim mềm khi mà rock kê lên khến tẹt toang lên bán bắn toa pi làm lòng bàn bao nhiêu sa trong cai kê nhà móc chỉ ở sọ chân khi mà xong prai chỉ khmai chun chấm bua mình nuôi là o được bảo khi mà kê mình đai cất tê than nâng sờ lại nè na pro chi vật khi mà ru mùi thứ ngay đảm bấy tài lối lối tỉnh bài bà miên sáng xá trời phơ cá côn nằng pì bố trời tình bài ai mà nè tiệt ra trong cái rối có họ đài bố kê mình mến bạp nâng tê kê chất tù lý nà về nơi chung mùi khi nhóm kê tình nông tình bài ở khám mênh rơi cầm bông nơi mọt sở mọt rồi hồ bần to xa rồi bỏ kê khi nhóm ọt lọ tế ba rồi bỏ niếng bàn ai kê mọc bạp khi nhóm thá niếng miên cô đỉnh đằng hài cho ruông trời ọ phong nà khi nhóm sở bài chất khăn tay mà đón trong cái rối xong ai xong nàng lọ khi nhóm nâng khám ai miên lôi chán cùng ai cái xa ọc nhóm thì đang tập luôn cơ đó, miền lối chọc ạ tình ấy xa rồi bọc kế rộng hay nâng tự đau mình khớn đừng trầm thả bê khi nhóm bọc bài chọc khi nhóm khăn bàn nà khăn tiền mạng tiết tiền ca bất khi nhóm mình đai lẹ mạng xong bay mùi rường tái hạt phá khi nhóm thua ấy mình bán lớp bí ca khẩu chật còn lòng tập bàn mùi khai khi nhóm nâng kê sơ chút khi nhóm tơ sầm một nâng tam rộng kê chăm kê rọt ngày hai tay bạp luôn ai thả kê mình toàn tơ bật tế chân bình tế khi nhóm dọc rụ kê xua chân chân đàn mộc sang sang ở kia tại bộ kê mình xoá khlác gọp rạp tha vi tơ vinh hỏi trong lái cư bà hai bật chữ tơ vinh nâng anh khi nhóm mộc đo sầm một vinh tật phân hệ hô ở rõm khi nhóm bê ni lược bị bạch băng ở vầy tặng ọ sờ lánh kê khlăng kê có tơ tặng ọt miên hai phò khi nhóm xo mà đoàn tiết bà xanh chí cú xông chụp khi nhóm mà đoàn tiết tu chụp kê lược trong cáo có dột bồm còn lòng tờ bàn bà mùi khai khi nhóm rộp thang ngay đại khi nhóm một cô rụp nơi sầm một tay mẹ sầm một khóc nế sơ rộp thang ngay mà thang ngay xo mà thang ngay kêu mà thang ngay thiết cổ lường tại ở vầy đai mình khóc cứ rụp khi nhóm cô rụp bà rộp mà nhé cho chú mùi sạch cái cụp rụp đằng ọ cả tuần tân rộng chăm rồi hộ chân bì chân nằm một đi khi nhóm có bàn tờ tua xa mùi bì lệ chấn khi nhóm đọt đằng hàm lên ruột nhọt đáy môn bê cầu bì xa nút tờ bọ bài chi bì xa khả mài nè na chưa tới thả nhóm nơi chăm kê chất bì chân nằm bàn lục xa nút bất chì kê mến xuất đầy bài sọc sở bài tế khi nhóm chăm bạp thả khi nhóm nợ bài nà khi nhóm khăm răng hai khi nhóm miên lôi tinh lan ở lỡ khi nhóm rụt tạ xí cài đẹp ca nữ miên con phẩm màn hai bật khi nhóm nơi khám ai bạp thả chạy khi nhóm việc bàn ngọp hai khi nhóm màn nợt viên nà bà khi nhóm xâm nàng lọ khi nhóm nợ bàn chụp cài mà đoàn tiệt bài bài xâm nàng lọ tức này khi nhóm sợ mình chụp khi nhóm ọt thầm một mặc dù mình ai khi nhóm bằng tục rồi cả lòng mốc bì chân nằm một đi khi nhóm nực kênh nà nực ra hốt bài khai chìm mình nụ lên trời ca nẹ nà tặng ọ khi nhóm tọp xa tự vinh tay mình chụp bạc tha tự đòi kê rửa ọt rồi bắt ngắt chân lệch đẹp nhà mốc tay co mình chồn khi nhóm bàn tâm tại nhà xa tự kê thá khi nhóm nừng rong chăm nẹ chăm rồi hốt nẹ một chút khi nhóm mà đòn tiệt khi nhóm trời ca nẹ nà khi nhóm sợ lành nẹ nà mốc vinh bàn tê
អ្នកសុខចិត្តឲ្យខ្ញុំចាំអ្នករហូតបែបនឹងមែនទេចុងក្រោយសូមឲ្យភាពបរិសុទ្ធសូមឲ្យនិស័យនឹងការបន់ស្រន់ឲ្យយើងបានជួបគ្នាសាជាថ្មីទោះបីក្នុងនាមជាអ្វីឬលើកក្រោយខ្ញុំនឹងឱបគេឲ្យណែនហើយប្រាប់ពាក្យដែលខ្ញុំមិនធ្លាប់និយាយថាខ្ញុំស្រឡាញ់អ្នកធានខុងមេឃនិងផ្កាយទោះបីមិនក្បែរគ្នាគឺពួកគេជាគូនឹងគ្នាស្នេហាដែលធ្លាប់មានក្តីសុខប្រែជាស្ងាត់បាត់ឆឹងគ្មានស្រមោលតឹងថប់ប្រៀបដូចជាសមុទ្រដែលស្ងប់ខ្យល់មួយឆ្នាំកម្រិតពិភពលោក Carlsberg A real German premium beer ស្រាបីកម្ពុជា premium draft រសជាតិស្រស់បំផុតធនីកាកាណាឌីយ៉ាដៃគូហេរ៉ាញ់វត្ថុជាទីទុកចិត្តរបស់លោកអ្នកអាយស៍ what the funបាទឆ្នេរចាំស្នេហ៍អាចថាជារឿងចៃដន្យដែលម្ចាស់និពន្ធរឿងនៅទីនេះហាក់ដូចជារឿងសាដៀងសាក់រឿងបងប្អូនចង់សង្ឃឹមថាបងប្អូនស្ដាប់ហើយចាត់ទុកកន្លែងនេះគឺជាអនុស្សាវរីយ៍មួយប៉ុន្តែ2ឆ្នាំហើយក៏គួរតែគិតរកខ្លួនឯងថាគួរតែត្រូវធ្វើបែបម៉េចដែរអាចបន្តឲ្យខ្លួនគាត់នៅក្នុងអារម្មណ៍នៃការរងចាំបែបហ្នឹងឯងព្រោះចាំនេះគឺម្នាក់ជាជនជាតិផ្សេងហើយនៅឆ្ងាយហើយស្ដាប់គ្នាអត់បានអត់ដឹងពីទំហំចិត្តគ្នាមើលទៅពេលស្រឡាញ់គ្នាភាសាកាយវិការបរិຫານស្រឡាញ់វាអត់អីទេតែអារម្មណ៍នៃការបកស្រាយនេះគឺវាមិនងាយស្រួលទេនៅពេលដែលយើងភាសាខុសគ្នាមិនយល់ពីគ្នាមិនដឹងថានិយាយម៉េចឲ្យយល់បាទអាហ្នឹងគេថាអារម្មណ៍វាកើតឡើងតែមួយផ្លែតវាមិនអាចបានសម្រេចទេហើយប៉ុន្តែខ្ញុំជឿថាយើងមិនបាច់
ao đầm bồ miền ấy nơi ngày nào mua miền vật tầm miền mà lấy xây tiệt để quạt ai sẽ lánh chuyên năng phong cứ vi cho phải tục ai pê về trả vi cho tục ai pê về lý cho anh chơi năng ngày mình là pê về lý hay tục ai pê về lý chỉ nẹp chiếc bán hay một lúc để cho một căn chỉ vật quạt được ngay bộ sai rưỡi quân trang bàn bắt đầu nè khói trên giấy tiệt tao tao vì miền ấy vì xây chuyện nè ở trên trong khủng giang tục ai pê mặt cho luôn bắt đầu dùng bao sự mẹ ôn ôn chỉ mà to tiết hay ôn nẹp ôn sai ban ta sẽ rưỡi một căn cam thì bỏ bóng sừng khâm tha về đại ban mưa cam thì mưa sạch hứa đừng hái ôn đồng ban thu ra chương môn hay đọ khuôn anh tranh vì bị phốp đai ngổn ngất này ca rong trăm đo ngổn ngất xôm ở ca rong trăm nữa cả lại đẹp lứ gặp ôn ai đừng bên sực đây sọc tràn chương dương rong trăm được không tiếp tục ngất đài bạn áo quân bên mà đóng tiếp là mình đại ban đo cái được vô mình tên cho luôn cam thì bao mực môi thằng pi hay nên ban sập hứa ban sập bao bị sao tràn chân trong anh minh bên anh vậy thì can bom ôn đại tay sờ lánh minh nâng control group sao đại bảo mình bà mình anh minh tất cả thay nó cún hay có sông bẩn to sna đây ai đang bẩn to thời tiết buồn là dương có phong tâm mình plan mới tại dương hai ta phải hợp cho miền toàn tháp ban sầm rạch cả tế có phong tại chọc sna ha cover này tới là có phong là trim tới xe rương côn pro sa sấy sầm mai thâm mày trong vậy tha ta nơi tại sấy tại đài cả chui cả bình dương cả lược lá người ta cả prang prang to su chùm nè mai không may của bạn giang na vô chết mai không may ở ban này cứ chia cô đại muối mây tiệt sầm ép công và xa tiền lại bà ở quân minh ở quân này ba mình so xa đại cha mình tên sầm rạp đó tại sự chân hay xa đại bóng minh chẳng không than nợ đợi cho ông cãi bây đường ở bóng quân này cho room control phim chân khmai ở quân minh là ban thưa ở phim chân khmai bây giờ mình còn phim hay mình là control bà ở quân minh chẳng là cha ở quân đó tôi sẽ chân tạm năng tôi sẽ làm thế giới nơi không được thấy ní cả chục niên nơi sắp đã cởi tạm phê về liền ở mạng đời đời xong ở quân nơi sớm chung điệp liền đi tới suốt đời